Daj Boże, dobre popołudnie. Dneska zaśpiewamy w 3 czasach. Za to w 3, bo dneska mamy dostęp u hardu podiju. Jak widzicie, w nowych strojach. I tu jest młodsza grupa. Każemy się w dzieciaczej grupie. Później się wkaże dorosła grupa też w nowych strojach. A na koniec zaśpiewamy wszystko razem. Wszystko te stroje mamy, no prawie wszystko, zawdzięczamy Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego z programu Narodowego Centrum Kultury, z programu Etnopolska 2022. Zapraszamy do wysłuchania koncertu. Litała, synek i nocy
razem jak występujemy, chcemy przynajmniej Kościoł oznaczyć 75. rocznicę akcji Wisła. Teraz zaśpiewamy śpiewanku Kiedy ja w szaku z bajkę do Iwana Rosjanka, który został wyselony na Ukrainę, i muzykę Petra Murianka, który został wyselony w dzisiaj mamy akcji Wisła. I na koniec tej czasty do wiersza Mikołaja Nowia i muzykę Petra Muriankę Maj. I zapraszamy starszy czas, starszą grupę. Tu właściwie większość z wersetów było wszytych. Te rekotry mają pełny strój wszytych, jak programu Etnopolska 2022.
I też jsme všeli dwa komplety mužského stroju. Michal, pokaż się swoje. Ja nie wiem, czy jest Paulus, jeszcze nie ma czucha, no ale jeszcze to kawalie, no to nie musimy też robić.
na koniec, na trzeci uczestnik naszego koncertu zapraszamy już wszystkich, prawie wszystkich śledzi, no żadnych wszystko może się zejdzie, ale zapraszamy wszystkich bardzo sług wraz w obleczeniach. I na koniec zaśpiewamy jeszcze trzy śpiewanki narodne. No muszę sobie przypomnieć, coś poznawamy jeszcze śpiewanki. O chustkach, o kwitku lelejowym, a na koniec i dziewczata, bardzo szybko, ale chłopcy też pomogą, na gambuczku. Ej, hojne, diabłów
koncert. Jeszcze raz my od ansamblu i думам, że od wszystkich was widzimy, że teraz stroju mamy теперь. Не те, що старше знімали братки, але думам, що тепер ще ліпше. Дякую вам, wszystkim, że jesteście. Jeszcze na koncert. I na następnego koncertu. Zapraszam.